Straeon o'r Galon. Dwy Gymraes efo cyflwr difrifol sydd wedi colli mamiaeth ac wedi darganfod llais newydd. This year, as we turn 18, we wanted to make this film together. Benbrydd ar ffys cariad! To share our thoughts on our world. This is our story, in our own words. Dacw hi fan cwb yn tro ti? Fy draedd eitha chi, mae trais yn erbyn dynion yn digwydd yng Nghymru. I ni yna, ac yn barod i roi help llaw pan mae'r angen. Cyfres newydd o'r Galon, gan ddechrau gyda Bugail y Stryd, nos fercher ar S4C.